Langsung tuh lantai ya. Ai, betuh kan ya. Nada tinggi. Nada tinggi, yén sing ada nyén bin tinggi, Nyai. Yéh, dini maraga latihan, nawang Li. Di antara penonton-penonton yang tidak ada, inilah kita latihan. Di sini memang tidak ada, tapi yang di rumah rame banget. Sangat luar biasa menyaksikan pertunjukan ini. Tepuk tangan, tepuk tangan. Aduh, jangan Li melihat hanya yang di sebelah sini. Yang di rumah yang perlu kita hibur, Li harus tahu itu betapa pentingnya kita menghibur yang ada di rumah itu sulit. Nyai ngomong tuh medekesan, Nyai. Sing ada medekesan, nawang Li, artinya semangat, nawang. Yén nyai memunyi belah speaker TV seken. Ja ada unduk kéto, TV jani nak ba canggih-canggih, konyang, ba digital, konyang jani. Apa bén raga jani di hari yang sangat berbahagia, di pameran pembangunan yang sangat luar biasa. Benar. Itu loh berkat siapa? Berkat kita semua, terutama pemimpin kita yang memimpin masyarakat tuh menjadi wow. Wih, bahasa ci, jadi luar biasa, nawang. Ya memang benar itu. Betul. Ya sing ada acara-acara kéné mungkin Kak Gong Asep, Mang Olo, kita semua itu tidak bisa menari hari ini di sini. Itu adalah sangat suatu kehormatan yang sangat luar biasa. Maka dari itu kita harus apresiasi itu, Kak. Cang boleh. Dari kemarin Kak Deton harus nawang. Nyai kalis, Nyai. Ada Pak Lekas, cai peto kan, cai. Yén tumbén cai milu peto kan, cai. Kreatif nak nawang, cara cang nak. Engkén tuh. Oh, cang nak tinggalan uling tuni Kak sing nawang ya. Menjadi seorang wanita itu sangat sulit nawang, Kak. Sing dadi gigis mendek nyi. Cang rasa tuh sudah gigis mara totonan. Kadén Nyai gén sulit, cang sebagai pria juga sulit. Sing! Sing ada Li sing sulit, sing Li apa gaén Li toton coba menuju acara nénén, persiapan nénén, nyén nyemak gaé toton onyang, nyén nyemak gaé nénén konyang Li medem pulas, medem pulas kéto kan gaén. Nyai sing nawang, Nyai nak medem tuh gaé berat tuh, Not. Adi ya. Makecuh sing ngidang. Coba aja. Kita ya nak pulas gaé berat. Harus bisa bangun. Benar. Yén sing bangun bangko ya, Not. Dah jadi bangun-bangun cang sing ngéngkén. Sing pragat. Sing kéngkén, sing kéngkén. Sorry. Adi Li nama sorry ya. Yé, yén cang sing bangun Nyai mamitra, Nyai. Cang bersyukur, cang bersyukur, cang bersyukur yén ci sing bangun-bangun. Adi kéto. Cang nyemang kurang ci. Ah, cai. Cai caleg. Mamitra, mamitra, cang taén sing lah pikiran cara kéto. Benar. Mungkin Li nak ngawalek Li di rurung totona. Tebel kuping cang nawang Li. Nyai yén mamitra to nak dadi. Ci jeg ngajarné jelék-jelék kan, ci. Dadi. Kan? Kan? Mamitra to dadi. Dadi. Man? Yang penting sing ada nak nawang. Oh, ci soléh-soléh kan, ci. Jangan nak diplesetkan kata mitra. Dia. Mitra itu artinya teman, mitra itu sahabat dan rekan. Sahabat, Nyai itu kemo gén pemikiran. Apa beng lah bisnis, apa UMKM. Bisnis, mitra seperti raga kéné, seperti Pemprov bermitra kepada BPD Bali. Itu loh. Yén sing ada Bank BPD Bali, sing ada raga dini. Sing ada mayah. Sing ada mayah. BPD Bali, Toton, kan dia bekerja sama, artinya Toton nawang Li, sing ada né mayah, Li bersyukur harusnya nawang Li. Dengan seperti itu, ucapkan terima kasih kepada Bank BPD Bali, gitu, nawang Li. Li jangan hanya mengucapkan terima kasih kan nawang Li. Li tuh yén mula Li tuh sayang ajak kurenan tuh ya, Li setidik tidak Toton gaéné cang ané adan itu, apa adané? Pengiris, pengiris, pengiris. Apa pengiris? Kiris. Oh, aduh, aduh, aduh. Kiris, kiris, ajak kéné Bali Pay, Bali Pay. Bali Pay. To cang beliang, pang cang aluh mabelanja nawang Li. Ngudang meliang kéto, ayo, nah, ayo, nah, ada di aplikasi, Nyai. Oke, to. Sing ada aluh mabelanja ding pis ngudiang né kéto anggo nyi mabelanja. Ih, Kak, pang énggal tit kéto. Oh, praktis. Tit kéto. Yén nganggon pipis kan bisa ada uang palsu. Oh, kiris tuh aplikasi. Iya. Maksudnya yén kéné lo, yén misalnya cang sing ngelah ngaba pis kéné Toton kan, dok kita cang mabelanja Toton, nah, kiris anggo kéné. Trit kéto, langsung. Oh, langsung. Oh, cepet. Cepet. Langsung. Ya, nak ngirim pis dadi tuh, ngirim pis. Suba pasti, suba pasti teka sing maan susuk kemanisan. Ada maksudnya kéto. Kan uang Pak kembaliannya permen kan kéto. Iya, kayak sing nak berlangsung sekian rupiah pun. Cai lengeh yén kembalian permen, bin mani mabelanja kamu permen anggon mayah. Pokoknya kéné Li, yén Li mula sayang ajak kurenan. Benar. Oh, yén Li dot cang toton pang umur cang lantang. Wih. Oh, kéto carané nawang Li, pang cang tuh ngidang mabelanja tuh kija-kija tuh. Sing patuh tuh QRIS jak Pay tuh patuh. Hah? Bali Pay. Bali Pay, QRIS dan Yén né setau cang sih ada perbedaanné. Ada. Kan tuh, Yén QRIS tuh asané toton, apa adané toton? Harus ada identitas lengkap gitu. Yén Bali Pay toton nomor telepon kan anggo pang ngidang asané. Nomor telepon kan langsung ngejang pis maksimal 2 juta. Wow, seken. Ah, né pokokné né 5 juta atau 5 juta. Nyanan né cang belanja. Oh, tuh, Bo. Beneh, beneh, beneh. Apa beneh? Né juta, né juta, cang jak belanja. Nyai, to ganjil, Nyai. Eh, beneh, beneh tuh. Pang nyak luung. Yén cang melali jak Li kan bebiasa, Li. Biasa, gén. Kan tidak ada gairah yang menantang gitu loh. Yén be jak Mang Ulung melali kan agak tertantang gitu loh, Li. Ah, bejak bungut, Nyai. Sing, pang QRIS cang bindik masih. Kurus kada naik. Kurus. QRIS. Eh, berarti luung tuh ya. Luung tuh. Luung, yang penting iraga dot nawang langsung kan ke BPD Bali. Iraga yén membuat apa pang ditu, apa dana, meminta apa dana, informasi. Informasi. Oh, berarti jelas gitu. Mang Ulung, bagaimana ada cang kemana ke BPD nah? Pisné, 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 pis. Tapi yén Kak setuju ada né kéto-kéto dengan pembayaran non tunai itu raga bisa menekan uang palsu. Sing tuh dedeman apa ya? Yang terpenting. Apa buin yo ngidang raga transfer juga ke bank yang lain juga. Dan cepat. Cepat. Memang harus digital raga. Benar. Mapan apa? Jani kan Bali era baru. Benar. Gitu loh. Nah. Oh, pang sing joko, kuno gitu harus meningkat raga. Tapi ya enak aluh bungut ya, apa-apa harus baru, inovasi baru. Yo gén monto-monto gén gayané sing ada. Siling pidan makurenan sing dari inovasi baru tepuk cang. Sing ada inovasi baru, sing cara Kak Gaul, Kak Gaul mara ya. Toto inovasi baru ibi cang, kadén magantung cang. Kok baru inovasi tuh? Tuh gaya dah tuh. Hah? Gaya baru dah tuh. Mesti magantung kan maksudnya tuh. Pakai beduur. Kan batis sih. Kéto. Ih, sorry, Kak, da, nama Kak, ada sih nama tuh kéto, masih bisa nguto, nenek, masih mampuh. Oh, Nyai. Li cara Kak Gaul nak memberikan kasih sayang nawang. Puh, cara Li toton. Yén Kak Gaul né mara ya nawang Li, nuju Li sing ada jumah sesai sajan yén nelokin cang mulih nawang Li. Ah, pantes seger poloné. Nih, bang nongosin Nyai bisa Nyai amah Nyai. Eh, nawang Li. Ci sing tau balas budi, ci. Aos nawang. Nik cenik kurenan ci lemon ni manyus-manyus sing tawang ci. Nyén kadén Li ngereng wang. Mangkané kayang jani cang begitu manus kurenan ci. Patuh. Ijo. Peguyangan. Udah. Kremasi. Adéng-adéng belik ci ulung nyen. Aduh, belik saja no. To mara Kak Gaul. Neng atam manjus anu kurenan ci pidan. Neng ke nuyu kalian nagih ngencah pidan. Tugas TK. Pak Mang, Pak Mang, tolong bukain yang celana mau pipis gitu ya. Oh, jai mukain. Kan ke jani dot cang buka celana. Cai, apa kadén cai sing dadi kéto cai. Sing dadi. Oh iya, wah, cang ada sing kéto Li. Li cak kéto kan pikiran Li, cang kal ngibur malu. Hibur semeton ida dané di rumah, pemirsa tuh. Kita menghibur ida dané sané wénten di rumah. Ayo tari, tari. Asik, mari kita berdendang bersama ida dané semeton sané wénten irika. Asik. Say. Nunas sampura titiang majeng ring semetoné sami, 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 sami. Ledang sida nyaksiang tiang ngibur ida dané. Mogi sami pakedék pakenyum, girang macanda, ngalestariang seni lan budaya Bali. Asik. Tiang Kucita Dewi. Kula Agung Asep. Tiang Pekak Gaul. Lan tiang Mang Ulung. Asik. STI Bali, Sengket Topeng Inovatif Bali. Melali dot nyujuh bintang, panganjali aturang titiang, saput poléng di Prajapati, Sengket Topeng STI Bali. Cukup kangkung mabasa sera, kirang langkung titiang nunas sinampura. Pang kéto iraga. Pang kéto. Harus iraga to neng Bali to harus mataled. Bener. Mataled, ah? To ba cara gendingan mara. Nah. Ritatkala wénten kirang langkung titiang nunas ampura, to né mautama. Saja, saja. Kéto. Alah. Sing cara nyai mara teka ba nyelék-nyelékang timpal, Nyai. Jangan salah. Dija cang nyelék-nyelékin timpal? Li, cang nénén bisa menempatkan diri dija benehné cang alus, dija benehné cang kasar, dija benehné cang nenggil. Yén Li kanti maan cang nenggil to nak bahaya nawang Li. Luwungan nyai nengil. Ija ya, luwungan ngelah kurenan to né lebihan munyiné dibanding né sing mamunyi-mamunyi nawang Li. Mabading to. Ah, nyai luwung didian peta. Cang ba ningeh petan nyai. Engkén? Sakit hati. Sakit hati. Coba bayangin nah, bang cang contoh nah. Di saat Li sakit, yén ngelah Li kurenan lebihan munyi, mara bedik kan Li kéné, bekéné, Li kali apa di sakit Li, orang apa sakit Li? Oh. Langsung segar, langsung segar. Bisa ilang gelem Li. Langsung segar. Ah, yén gelem kén ilang. To jumah to cekcek tuké sing ngidang neket. Adi ya. Ulian petan yo kak klepek, klepek, makané jumah bebas sing ada cekcek. Sorry. Ada kabang kawo gén kéné sih. Kadé lah hidup mara balen mati. Nah, mara monto. Again. Tunian cang mabanten di Penunggu Karang. Nah. Sing ada nyén. Adi ya. Minggat Penunggu Karangé. Ulian petané ya. Eh, apa orang lia? Penunggu Karang minggat. Gaya gén cara ngelah Penunggu Karang gén Li. Ya nak mula sing ngelah sanggah. Eh, adi ya sing. Sing ngelah, sing pelinggih, sing ngelah sanggah. Adi sing. Ah. Busan kira berangkat cang sembahyang di Kemulan ya, Bang. Di rong telu to, tepuk cang to ada bolong telu. Malu cang sembahyang aja, brr, daro pesu. Wéh. Cai beler, cai. Cai, cai. Do nak mulu kandang daro to. Lek-lek ditu cai mabanten. Cilik nek telu sing ci urung bolong. Eh, cai nak mulu ngelah daro tetelu né umah daro, cai. Oh. Dini ané putih, dan dini ané agak biru to. Ditu. Lek-lek ditu cai mabanten. Jangan milu ci bos, ci ketua STI kita kena cang milu cang sembahyang. Bayang, cang ci. Rayu. No. Jak pesu daro. Cai lengah, cai. Lihat cara yo, yo mara sing ngelah yo. Oke. Sing ngelah rong telu. Ini orang ci sing ngelah. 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 Apa ngelah, ngelah tapi kan réot. Nyerendeng. Nyerendeng, to ba benain malu. Adi ya. Banyak jag-jag nyanan yén nu nyerendeng pekak mati. Majar-ajar, Hah? Linggihang ditu, Hah? Ben ulung. Pendo mati. Mati, mati apa, apa pendo? Maimuh mati ya. Eh, mirip cang ya, yén pikir-pikir cang mirip ya. Né karena kesalahan ya, ba ya sing ngelah kéné, pelinggih sing ngelah sanggah. Adi ya. Ipidan totoné sebelum cang nganten ngajak ya tunang cang kan sugih. Wih, oh. Eh, sugih ujen, ujen. Apa? Eh, seken sugih sajan, cang suud jak ya masalah. Sugih, cang nawang kan sugih kan. Sugih. Cuman pejalané lén. Oke. Eh, mobil tuh liu. Eh, Li toton, tabungan, oh, di BPD liu ngelah nawang. Wih, kanti sing bang nabung ben jak BPD saking liu. Ayo, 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 ayo. Kuda, kuda nyai ngamah lengis nyu. Belik bungut nyai. Seken, seken. Nyén sing mang nabung. BPD kanti sing ngamah. Bedik kin mang selo kun tunang itu. Pas sing gebuh bungut. Eh, ya kumat kurenan ciné, jak boleh lu. Eh, seken, mula seken. Biasa kéné yo. Woi, cek kanti kéné koné bang BPD kéné, kanti kéné. Aduh, apa niki saldonya? Aduh, tak bisa gitu. Nyén kéto. BPD ya. Nyai mubat, nyai méh. Nyai gelem nih. Eh, seken, seken. Sing ada unduk kéto. Ajak sugih meliah. Pertama kali cang ajak kemo. Pertama kali cang ajak kemo negak Honda, Honda. Apa Honda? Kursi roda. Ayo Honda. Kursi roda kéné. Eh, negak motor cang ajak kemo. Begitu? Nging, set, set. Parkir. Lengah nyai. Sing ada nak parkir kéné. Yén kéné budén ulung to nah. Nuncap parkir kéné. Set. Yén to nuncap badan. Basement, di basement, basement. Di bawah, di bawah. Basement di abing to, abing. Ngék gitu. Mih mara muka halaman, aduh mangolo, halaman lima ngaro. Wih. Ngatah né gén to. Limang ara natah né gén. Macelep jani ketemu ngajak méméné. Oh, ketemu jak méméné. Jarak kamar ya ajak cang ke kamar. Ngalih kamar ya jak kamar mandi 1 hektar. Wih. Wih, ya, sing umah sing to ya transmigrasi to. Sing, cang pikir. Cang nawang. Kamar mandi bin 10 ara. Ara. Dini kloset. Kloset. Bak na ditu. Dot ya makoncéng ngalih bak to. Nyai, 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 nyai. Cek sakit basang dini ditu, sing nyal pesu ya. Cang héran. Cang héran. Begitu, begitu. Begitu jani ajak cang keliling, mih kéné sugih kurenané, calon kurenané kéto cang berpikir kan. Mih kéné srét majalan, kema ningal. Jani né, boh. Mara nepuk sanggah né. Mara nepuk merajan, mih Déwa Ratu, ba cang berpikir. Yén né ajak cang nganten éngkén nasib cangé. Éngkén to. Jarak antara Kemulan, Tugu Taksu, Tugu Panglurah, mih, ada nang 2 hektar, 2 hektar. Éngkén cakal mabanten nuju Galungan to. Di Besakih sing ada monto lingahné. Tapi to luung to. Éngkén. Memikirkan generasi ke depan. Éngkén. Sing cara né. Ngelah rong telu cenik-cenik kéné. Nglinggihang Betara, maseksek Betara kéné. Tok, tok, kan cang ngelah adep ci badan dara anggo ci. Kéné ujan-ujan, kemon dék, kemon dék, ulung Betara. Memang harus linggah. To ba, suud akhirné cang. Aduh, orang cang. Ulah gara-gara sanggah linggah to. Kéné, aduh, ampura, Bu, nggih, boya ja tiang kéngkén, Bu, tiang ten bisa nguda. Kéto cang, mi, ngeling cang. Lebih baik ba mi ngeling cang gerong-gerong, Kak. Majalan cang uling umah cang, uling di Kuta neked di Negara. Wih, mula sah gebuh kuren. Sah, nyi. Kuda nak lengis tu. Jeg belik gitu. Uling Kuta ke Negara majalan, sebet nyeselin unduk adi kéné nah. Begitu? Kéto adi kéné, kéto di sing nepuk-nepuk jodoh umur kuda cang ke nganten deh, kéto cang. Men, men. Begitu langsung ngoyong cang, langsung mereren cang, nonton di kéné ya, di apa adané to, antik ndek nyu di alas apa adané Negara to. Coba itu nyongkok cang kéné. Begitu. Blak. Blak. Apa to? Apa ulung? Ya, punya nyu, nyu, nyu. Apa to? Blak. Emplek kan, emplek kan? Apa néné no, kéto cang. Gedé, gedé. Yén orang to batis apa lima nak kéné ya? Papat, papat limané. Kéné, kéné, oh, kéto posisi. Oh, iya, to. Jemak nyi batu plok kéto endasné pasti kepek-kepek. Cang sing bani. Cang takut cang kéné cang. Apa néné no? Napi niki, napi? Tangi, tangi. Cék cang nadi. Cék malu. Nu ada, nu ada. Dut, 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 dut. Angut, angut, angut. Dut, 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 dut. Uat gedéné to. Cang sing nawang. Pokokné gisiang cang adéng-adéng. Jadi bisa kedut, dut, dut. Uat gedéné to. Cang sing nawang. Dut, dut, kéto, Kak. Begitu kéné cang. Napi niki? Jelema napi, napi? Kéto. Yén niki jelema, yén nak luh, kelangon tiang nyaman. Nyaman. Yén nak muani niki, matangi, matangi, kelangon tiang pun kurenan, napi niki jelema napi bubuan kéto cang. Matangi, tangi, jok bangun. Wah, bungut malu. Wah, kéto. Bungut kan malu. Éngkén ja betul, éngkén ja gaya ali to. Nyén maksudnya? Li. Éngkén ja marah. Wah, kéto éngkén ja. Keblak asli. Keblak asli. Ai. Éngkén ja pas to. Sing medaya nyai mai laku nyai. Yé, kan li jeg tan kéto ke pertemuan pertama. Sing kéto, nyai to bener punya nyuh to kadén nak éngkén jelék boné. Begitu? Karena cang nekap cunguh lima dua plak ulung jadiné. Coba kan éngkén, kan, bungut nak pidan nak sing kéné bungutné. Cang nak makenyem nolih nyai kéto. Sing, pidan kan sing kéné bungut Lili. Né, bawa pidan agak linggah. Begitu? Sep, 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 jak yo kéné jadiné. Tenang, nah, awak man, sing. Ada sing kéto, cang kan. Sing maan, sing maan, to panak dadua sing maan, nyai. Cang sing sadar. Wéh, wéh, sadar. Sing sadar. Wuh, mémané nyai kerauhan, nyai. Wuh. To panak takon jani, aku ini ya, Li. Ulian to nyi ketemu jak iya to. Aduh, kadong mulung munyi kéto. Yo ajak mulih, ha. Sing kok bisa tampi jak mémé jumah. Mén cang sing nampi. Cang bareng ajak iya, ba mulih ba kéné, aduh, Ketut néné nejak ba lima ngelah kuluk biin ngaba kuluk mulih kéto ya. Nyén ngomong kéto. Mémé. Mémé ngomong kéto. Cetik nasné. Nyén orang nyi kuluk. Iya. Ci harus sabar, Ci, Luk. Apa, Luk, Luk? Langsung cang mémé. Bang adong kéné, kan jani néné, nah, nyén pelih cang mamunyi nyanan mék nak kéné, Tut. Nah, ditya wacana ada. Sing dadi, Tut, maseselan. Wah, benar. Né nak idup mura lua bhinéda. Benar. Ada né luung, ada né jelék. Nah. Ada né jegég, ada né bocok. Oh, ada Déwi Sita, ada Rama. Pas. Ada Brahma Kumbara, ada Kala Gondang. Ya. Cai yén ngedum mané luung-luung duang cai. Pokokné Tut sing dadi maseselan. Benar. Luung bén Tut man kurenan cara kéné. Aduh. Yén ngelah Tut kurenan bagus, oh, bilang ja Tut kal cemburuan. Pas, pas. Bedik-bedik Tut nelpon, bedik-bedik Tut SMS, bilang ja Tut kal paling ngalih kurenané. Ulian takut kilangan. Benar. Yén bo kéné kuren Tut. Kéngkén. Dija Lélék sing ada nak ngereng. Wah. Oh. Nek ngorahin Tut. Ternyata kéto isin otak nyainé. Mémék ngorahin Tut, Li. Mémék, mémék, mémék nasné juang nasné. Li kok kéto sih, Li? Tapi, Li, jauh di lubuk cang paling dalam, Benar. cang tuh nak sayang ajak Li. Nah, dong. Ayo, ayo, deh. Engkén. Ayo. Engkén. Cang sing ngerti, cang. Engkén. Cara sekah né. Engkén. Bén anyut, bén ajum, bén anyut. Kéngkén maksud nyai. Ya Dot membuktikan di sini, di studio, di rumah pada pemirsa bahwa kuren ci sudah sangat mencintai, sayang. Mumpung jani ditayangkan néné, no. Di pameran pembangunan, buktikan nyai sayang nyai ngajak kula tuh kéngkén, gitu loh. Penonton yang di rumah agar tidak bertanya-tanya dan cang akan mengakui sejujur-jujurnya, setrue-true-nya bahwa Li itu is my husband. Wih. My husband. Biar jeneng di cara kéné, Li. Oh. Tuh nyai cara nak maseselan nyai. Cang kal akuin, Li. Cang kal gaén, cang Li lagu hari ini juga cang ngaé lagu jani né. Ayo Pak Mang, ayo cang nah nada. Oke, maju. Ayo, Bali dini. Nah. Ya. Li akan terpesona dengan lagu cang ini. Nah, magending nak nyai. Ampurayang tiang beli sayang. Saja mula tiang setengah enak. Ragan beliné sungsut ring hati. Bes kaliwat sayang tiangé. Masa sih? Jujur tiang sing nyak kehilangan beli. Ah, bisa aja. Ngaénang tiang setata cemburu, setata cemburu. Bes jelék goban beli. Nyai. Gending apa? Anggon tiang kurenan. Liu sajaning ngawalé. Nanging tresnan tiang da buin beli ragu. Tiang ngejoh teka mai ngoyong dini ngayahin beli. Pantes né beli nyayangin titiang. Sayang lah. Nak eluh jegég polos pengertian. Kéto pengorbanan tiang, ulian sayang tekéning beli. Yén sing jak tiang, beli sing kelaku. Sawiréh goban beli cara kéné. Cara kéné. Cara apa? Lema boya buron tidong. Lema boya. Yén wong tiang maubanan nuké kagaul demen. Yadiastun kucita baubanan kagaul tetep sayang. Mati, Ci, mati, Ci, mati, Ci. Mati, mati. Udah demen nyai aja yo. Kanak mengilir, Mang Olo jani. Mai Mang Olo. Man, man. Oke, oke. Nyai gatel, nyai. Yén kulit yang bekeriput, nuké Mang Olo demen ngusut. Lihat, lihat, nyai. Ya, ya, yadiastun kulit kucita keriput, Mang Olo tetep demen ngusut. Mati, Ci, mati, mati. Mati, mati. Mati. Udah kurenan timpal usut-usut, cai. Li nénén curiga gén, Li. Cang, jani. Cici, jadi nah. Bang, bang, ya. Bang, Pok, bang, Pok, paneman. Eh, cang nu di giliran cang jani. Li, tuh apa, Dék, apa, Bang? Lili? Man. Lah. Eh, jadi apa? Tadi kita. Apa, Dék, nah, Bang, ya, nah. Nyai sing ngarang lagu, Nyai. Nah, jani, jani. Yén tiang sing duwé jegég, cara ipidan, nyungke gong asep sayang. Kan? Ngalih, Ben. Mati. Hidup, hidup. Mati, Ci. Apa mati? Mati, Ci, ya, ni. Yén kanti li ngalih, biin teton langsung cang magending carané viral-viral cang. Kéngkén, kéngkén. Terluka, menangis, tapi ku terima semua putusan yang telah kau beri. Satu yang harus kau tahu. Apa toh? Ku menanti kau tuk menjadi. Méh 200. Dingehang adi, né jai. Cai, kamu laku, cai. Cai, wah, pirengang adi. Cai nguwug-nguwug lagu kan, cai. Tuh kan dia bisa sih. Dingehang adi. Bisa lagu lian. Sing ada kéto. Sing ada kéto. To cang tunian to menguji Nyai. Ya. Sujatiné cang to nak sayang ajak Nyai. Seken li sayang ajak cang. Ya seken lah. Makané yén mula li sayang ajak cang, toton seken nak li sayang ajak cang nawang li. Yén li kan tingalin ulen to cang to tidak mau dimadu nawang li. Demi Tuhan, demi langit dan bumi, tiang takut dimadu. Nyai ngomong kan biasa, Nyai pragat magending, bedik-bedik magending, bedik-bedik magending, magending kok bedik-bedik. Nah, cara India, Nyai. Pang li nawang. Ya sedih magending, demen magending. Ya, kita harus selalu ceria. Makané jani to iraga to harus anu, makedekan gitu loh. Oke, tuh. Pokoknya apapun yang kita buat harus kedek pakenyum gitu loh. Kenyum. Ya, karena dengan apa ragané adané cara mara toton raga yén suba nyak makedekan, toton kan sinah raga sehat, artinya sehat, imun tubuh naik. Benar. Ayo, nah, aja. Yuk. Saatnya. Yang terakhir. Bersama terakhir. Dari STI Bali. STI Bali. Makedekan.